tsoom kwv tsoom tij, tsoom txheeb tsoom ze, tsoom neej tsoom tsav sawv daws nyob thoob lub qab ntuj, nrog rau tej tub kawm ntxhais kawm sawv daws vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo haus huv. Nyob rau hmo no vas thib 18 lub 7 hli ntuj xyoo 2024, kuv yog Koob Meej xeem Vaj los yog lub npe laus ua Tsav Nyiaj Vaj. Muaj ib lub npe ua ib qho nyuag hauj lwm me me xws li uas xib hwb qhia ntawv nyob rau hooj hias mos xom Pham Mees no mas kuv lub npe ntaub ntawv mas hu ua Cas Xab Maim, yog a cas Cas Xab Maim los yog teacher Cas Xab Maim qhia kuv me me rau nej kom peb sawv daws sib paub. Kuv nyob rau zos Pham Mees, Mees Npau Lib Khas, khuem Npau Lib Kham Xais no. Yav tag dhau los tej teeb meem sib cav sib ceg ua ntu zus nyob rau saum huab saum cua no mas peb sib cav sib ceg no mas nws yog ncauj pov ncauj, ces teeb meem kuj tsis loj pes tsawg. Tab sis xws li ob peb hnub dhau los ntawd, Yaum Thoj tau foom tus Zeej Xeeb Thoj los yog tus Ais Hmoob Pha La Vej los rau Tub Npis Lis sawv daws, ces kuv thiaj li tawm los mus hais ob peb lo lus. Kuv paub hais lawm hais tias yog kuv los mus hais ces nej sawv daws kuj yuav tsis txaus siab rau kuv na, tab sis kuv yuav tsis pom qab tuaj ib tug twg tog, tab sis kuv yuav hais raws li qhov uas kuv xav los mus cheem sawv daws xwb yom. Ua ntej yuav cheem sawv daws tau kom sawv daws tso hwj chim no mas kuv yuav tau tsum muab nrhiav qhov ham los yog qhov phib phaj me ntsis no rau sawv daws yom. Ces yog li ntawd ces kuv yuav los mus hais rau tus tij laug Zeej Xeeb Thoj ua ntej yom. Kuv tsis tau saib neb cov clip ntau tab sis kuv nkag mus saib koj ua tij tus YouTube Zeej Xeeb Thoj ntawd yom. Xws li July los yog lub 7 hli vas thib 6 xyoo 2024 ntawd koj tau hu xov tooj nrog Yaum Thoj tham no mas kuv tsis paub tias seb neb twb ua qhov clip ntawd ib qho ntau ntau dhau los muaj teeb meem lawm mam hais qhov ntawd los yog qhov ntawd yog qhov thawj thawj zaug uas pib no na yom. Tab sis kuv muab thwm tias qhov thawj thawj zaug uas pib lub hauv paus no na, ces koj tau hu los tham nrog Yaum Thoj mas kuv muab xam nkej me ntsis, ces nws qhov no mas koj ua tij hu los nrog Yaum Thoj no mas kuv mloog neb cov lus sib tham no mas koj noog ib co lus tib co lus uas Yaum Thoj tsis xav teb koj no na yom. Yaum Thoj kuj muab teb lam teb npliag me ntsis me ntsis rau koj xwb tab sis Yaum Thoj twb siv tus phwj tij kam li nws tsis txaus siab teb pes tsawg, tab sis nws cas pes sib haib kiag ces thiaj li sib tham sib tham los mus. Ces koj los hais txog ntawm uas txoj kev zuaj neeg txiv neej poj niam, kuv mus mas kuv xav kom tus poj niam zuaj kuv thiaj los kov kuv no tej ntawd no mas, qhov no los muab hais lo lus luam hais tias koj tham txhua txhua lo rau Yaum Thoj no mas nws siv ib tug phwj tij kam, nws ib nyuag yob yoib zog no, hais peb lo lus Nplog hais tias yob yoib no yom, los yog ib nyuag ob eb zog rau Yaum Thoj los mus rau tej lus taab lub hab zuaj neeg ntawd es ho tsis qhia niam Yaum tej ntawd no na yom, los nws yog cov lus uas nim no sib yob yoib zog lawm. Los mus txog rau ntawm cov hais txog Yaum tus niam loj, twb tias muaj teeb meem li ntawd es Yaum tsis pub koj tso YouTube los yog saum huab cua es koj tias kom tham me me xwb, tsis ua cas hais me me xwb no na yom. Qhov ntawd los luag twb tsis tso cai luag qhov clip video ntawd rau koj tso YouTube lawm no mas, hauv kod mais loj online no mas, yog muab piv tias Yaum yog ib tug neeg nws txhob xiam qhaj ces Yaum foob koj rau saum YouTube ces nws, koj yuav tau laib los hab phoob ntawm qhov loj online qhov luag tsis tso cai koj tso, tab sis koj muab tso ces nws nyob rau txawv teb chaws mas raws li kuv paub mas 80 phav hab 100,000 dollar koj kev txhaum ua ntawm qhov koj luaj lab mej tso no yom. Ces Yaum twb tias thov txhob muab tso saum huab saum cua lawm no ces koj tau, txawm koj laij xov los tau muab tshem tawm. Koj tsis laij xov es koj mam muab txiav tom qab no los koj txhob txiav lawm ces qhov no thiaj tsis muaj teeb meem. Ces los mus hais rau cov lus uas koj los mus hais rau Yaum tias koj twb tsis paub tias koj tus ntxhais pluav caj los yog zoo li cas qhov no no mas peb ua neeg nyob kuv hais rau nej sawv daws, luag txawm qaus muag lawm los luag yeej muaj ib tug vim nyas na, ib tug vij nyas thiab ib lub xab moos cwj cam, nws muaj kas xam phaj na, xam phaj no mas nws muaj lo lus Nplog lawm ces lus Hmoob tias nws muaj qhov xuas na. Nws mus xuas nws tus ntxhais seb muaj cag los lub ntsej muag pluav loj li cas nws zoo li cas. Ces qhov dawb ces tus leej niam qhia tias nws dawb dawb, nws dawb liab dub no los yeej paub lawm, yaum yeej paub. Tab sis thaum koj noog yaum ces yaum tias tsis paub li os no, tab sis mas kuv twb paub tias yaum tsis teb qhov tseeb lawm vim yaum tsis txaus siab tham cov lus tseeb rau koj lawm. Ces peb neeg nyob yog thaum luag tsis txaus siab nrog yus tham qhov tseeb ntawd ces yus txhob noog ntau ntau lawm. Qhov no ces koj txawm los hais ntau ntau lus no ces ua nws thiaj muaj teeb meem yom, thiaj muaj teeb meem. Ces yaum twb tsis pub koj tso los koj tseem tso thiab ces nws thiaj li txhaum rau loj online, kod mais loj online me ntsis. Sawv daws peb yeej paub paub kod mais ib yam lawm. Kod mais loj online no mas luag tsis pub koj tso ces koj txhob tso lawm no. Ces qhov no kuv los mus npliag koj tus ua tij me ntsis ces thiaj li tau muaj kev sib tawm tsam sib tawm tsam los mus theem qhab sib foom na. Ces yog li no kuv tsuas hais me me raws li qhov no xwb. Ces qhov kuv xav tias yog qhov yaum chim rau koj ces ntshe yaum, koj yeej hais lus ntau yam npe npej li tsis tso saum huab cua yob yawb li ntawd lawm pob los yog li cas. Kuv tsis tau muaj sij hawm muab nej cov teeb meem taug kom kawg kawg, es kuv txawm kuv hais tsis yog los zam lub txim pub na. Ho kuv yuav tig los mus hais rau tus ais Hmoob Phav La Vej ua ntej ib pliag kuv mam hais rau yaum yom. Hnub July thiab yom, vas thib 6 ib yam nkaus los yog lub 7 hli vas thib 6 2024 ib yam. Kuv los mloog koj ib qho clip video, kuv tsis paub tias seb qhov ntawd yog qhov koj ua clip video rau yaum thawj thawj ua nim no qhov clip los tsis paub. Tab sis kuv muab xyuas hauv ces zoo li ntxim yog thawj thawj qhov. Kuv muab ntsia koj tham lus koj ua tij los yog ua kwv, kuv 41 xyoos os. Koj ua tij los ua kwv tham lus rau yaum los koj cov lus cem yaum muaj ntau kawg nkaus nyob rau hauv thiab koj hais lus los tsis tshua sub phaj. Txoj kev koj yuav los ua ib tug neeg, yog koj yuav tham lus rau lwm tus los yeej ua li puas tas kuv hais zeej xeeb thiab. Koj yuav tau tham qhov twg nws ua txhaum los koj hais kiag tus yees mus xwb. Koj tsis txhob luag tej niag zaj thab thais na. Peb lo lus Nplog tias koj siv tus phwj tij kam thab thais phwj wb no hauv kod mais no yom. Ces hauv kod mais a nyas mas luag hais li ntawd, ces thiaj ua tau muaj npa nham no na yom. Koj tsis haib kiaj lawv ne no na. Ces koj luag tej niag zaj li huam nab cus luag rau cov phab ej, huam nab cus txhom lawv phab ej tus hluas nkauj, huam nab cus luag thab thais phab ej no yom. Koj pheej luag li ntawd no na. Ces thiaj ua rau yaum Thoj muaj qhov a qhab tib tsis txaus siab. Ces koj ib qho thaum laj lam caj yaum foom koj hnub vas thib 11 los lub 7 hli los, kuv muab ntsia zoo li yog hnub ntawd, los yog hnub ntawd yog hnub thim ntawm cov npis li cov kuv tsis tau, kuv tsis twj zoo thiab. Hnub vas thib 7 sub yom, yaum foom. Ces li no ces uas yaum tsis txaus siab rau koj qhov uas mus nws muaj a qhab tib ces nws yuav tau tsum muaj qhov sib tawm tsam nrog koj. Ces thib no thiaj li theem qhab uas yaum los foom. Ces kuv muab ntsia koj cov clip video nyob rau hauv ntau ntau daim nyob rau hauv mas nws, koj ua tij yeej hais lus, yeej yog lus ntau kawg nkaus nyob rau hauv. Tab sis nws muaj ntau qhov cwj pwm uas nws yuav ua rau lwm tus muaj a qhab tib ntau kawg nkaus nyob rau hauv thiab sib xob rau hauv. Ces koj ua tij tham lus los phaj nyas nyas zam txoj kev uas koj tham lus ib qho twg, koj pom txoj kev txawj kev ntse yuav daws teeb meem qhov twg los koj yuav tau tsum hais lus kom ib nyuag xub phaj koj thiaj daws lawm qhov teeb meem ntawd. Luag thiaj tsis hais tias koj mus thab thais qhov teeb meem ntawd no, koj thiaj yog tus neeg mus daws no na. Yog koj mus luag li ntawd koj mus siv tus cwj pwm npej li tsis xub phaj ces luag hais tias koj mus thab thais luag qhov npa nham xwb no na. Ces nws tsis yog daws teeb meem, thov zam txim na koj tus Hmoob Phav La Vej. Koj ib qho clip video hnub vas thib 13 thiab 18 los koj lam caj yaum foom koj los koj tseem los mus hais ntau ntau qhov tom qab no ces kuv hais no yog yaum foom koj lawm koj thwm tias tsis npam ces koj ua ib daim clip video li hnub vas thib 13 ntawd no yom, los yog ib daim clip video lam caj thaum yaum foom koj tias pa xyab pa ntw mus tsis txog Meskas ces koj tsuas hais tias txawm yaum foom kuv li no los yaum txhob tawm tsam nrog kuv lawm ces kuv hais no rau nej kwv tij neej tsa sawv daws hauv saum huab saum cua, yaum foom tsis npam kuv, kuv yeej muaj txuj muaj ci tiv thaiv los yog kuv yeej uas cov pas xyab pas ntawv no kuv tsis thwm ces yuav tuaj txog kuv tag ces koj tiv thaiv li no tag ces tsum xwb txhob tawm tsam ntxiv lawm. Tab sis hnub vas thib 18 koj rov qab los mus hais yaum ces yaum ntxiv no ces kuv xav kom koj ua tib tsum na, txhob sib ceg ntxiv lawm. Yog ib qho zoo dua, yog ib qho zoo dua. Yus ua YouTube kom nce zoo tab sis mas muaj kev sib cav sib ceg ces yus kwv tij Hmoob neej Hmoob tsav yuav los mus sib ntoj sib thuv thoob thiauj koj teb chaws kuv teb chaws, yaum mas tej zaum yuav mus tsis laib tuam tuaj tim nej los, tab sis koj yuav los ne na, ces nws yuav muaj kev tsis sib haum xeeb tom ntej ces nej, kuv xav kom nej sawv daws tsum. Vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws ho yuav to taub. Ho kuv yuav tig los hais rau Yaum na, kuv los hais ntxiv ib qho rau ntawm Hmoob Phav Laj Vej ib co lus thiab tso yom. Cov lus tias raug txim li Yaum, neeg tsis tsim txiaj li Yaum no, tsis txhob tuaj mus Meskas tuaj tsis tau lawm, Dais Nus Thoj tsis pub mus. Cov neeg tuaj raug txim yog xyuas muaj kev txim ces Dais Nus Thoj tsuas muab thim rov qab. Qhov ntawd yeej muaj qhuas ces koj yog ib tug neeg raug txim ib zaug lawm ces txawm koj mus raug txim rau dab twg los koj lub taub teg nyob tom xab thas thuj lawm ces koj, peb ua ntawd ces daim npais ceeb thoj tseem ceeb tshaj plaws. Koj twb raug txim lawm tab sis koj yuav ua ntawv Meskas ces koj yuav tau hais tias khab pab cab npau thaj thwj thoj mas cav qhaab na yom, koj yuav dag li ntawd lawm na. Tab sis thaum koj mus nias lub taub teg rau daim npais ceeb thoj ntawd ces luag coj mus xab kees ces tawm koj lub txim los no ces koj xam phaj ntaub ntawv thwj toob ib puas tsav yam los koj mus tsis laib Meskas lawm. Koj raug kaw ib hnub xwb, yog koj hnub ntawd yog koj mus xauj xuam xwb xuam xwb no ces txhais tau tias koj tsis muaj npe mus tod, yog xauj xuam xwb xuam tsis muaj qhuam cees na. Tab sis yog koj mus xauj xuam xwb xuam muaj qhuam cees raug nplua lawm ces koj taub teg nyob xab thas thuj lawm. Ces qhov no ces tus neeg raug txim lawm ces nws tag a nas khon mus Meskas lawm na. Qhov no muaj qhuam cees. Ho kuv hais los txog rau Yaum Thoj, Yaum, kuv txawm hais ib co lus tsis tshua yog los zam lub txim pub. Peb ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no mas hauv kod mais sawv daws yeej paub paub ib yam lawm, tus neeg los ceg dig muag los mus rau xiam oob qhab, a mab phaj, a mab phwj, xiam hlwb, los tuag ceg no xav, ces nws tsis pw rau hauv kod mais lawm na. Ces koj yog ib tug ua kwv ua tij, koj kuj muaj lub laj lim tswv yim zoo ces koj kuj mus mloog luag tej video li xws li Ci Thoj Ntxhoo tej los yog lwm lwm daim li niam Pob Tsuas Xyooj lawv tej teeb meem los koj mus muaj lus pom nyob rau hauv ntau ntau. Ces qhov no ces kuv hais koj na, yus peb sawv daws to taub tias tus neeg xiam oob qhab no mas nws tsis pw rau kod mais, koj txawm hais yog ib puas tsav yam los yog tsis muaj teeb meem ces lawv mloog mloog ces lawv kawm coj mus ua kev txawj kev ntse lawm. Yog muaj teeb meem ces luag kod mais lawv tsis vib qhob, vim luag tsis thwm tias koj yog ib tug neeg es yuav los mus hais rau sawv daws yuav lawm no. Vim rau qhov tias tus neeg dig muag thiab los ceg xiam oob qhab zij ncaug no mas hais lus tsis tau no mas nws tsis pais pem thaj nas qhuas tau nyob rau hauv xam. Lawv tsis yuav yus dig pas tuaj tauv pais hais plaub pem ib tug thaj nas qhuas nyob rau hauv lub xam txiav txim lawm. Lawv thiam tias yus neeg tsis pw rau kod mais lawm, koj ua txhaum thiab tsis txhaum los lawv tsis rau txim rau koj lawm no. Ces qhov no yog npa nham thib ib, yog koj mus muaj qhuam hem nyob rau lawv cov YouTube los koj tau phab nyab nyas zam qhov uas kom luag rov qab ua plaub ua ntug laib rau koj thiab los mus cem koj na yom. Ces peb sawv daws mas peb sawv daws txhob mus tawm tsam nrog cov neeg uas xiam oob qhab li no no na. Ces thaum Zeej Xeeb Thoj thiab Ai Hmoob Phav Laj Vej thiab lawv sawv daws li Tub Npis Lis lawv sawv daws los mus tawm tsam nrog koj ces txhais tau tias lawv tsis to taub lawm thiab no na yom. Vim koj, peb tsis muaj xiv yuav mus foob ib tug neeg es los ceg dig muag xam hav los mus xiam oob qhab no. Peb kod mais tsis tso cai rau peb mus foob ib tug neeg nws tsis pw rau kod mais no ces Tub Npis Lis thiab Zeej Xeeb Thoj thiab Ai Hmoob Phav Laj Vej lawv tsis muaj xiv yuav los mus foob koj lawm. Lawv foob ces koj hais tib lo tias kuv xiam oob qhab kuv tsis pw kod mais no ces lawv swb koj os. Lawv foob koj ib qho twg no ces thaum lawv los mus tawm tsam nrog koj ces txhais tua lawv tsis to taub lawm no na. Ces qhov no ces vim rau qhov koj hais cov lus lawv xav xav teb lawm no thiab no yom. Ces koj tus YouTube koj sau npe hais tias Yaum Thoj dab neeg yom. Ces mob xoom lawm na, koj lub npe YouTube no mas koj los mus hais dab neeg, yus neeg dig muag hais dab neeg tham kev lom zem tas lom me ntsis, hais saib sij huam, thiab koj ho txawj yam twg los hais rau zuaj neeg thaij rau ntag, lawv yeej laib. Koj yeej muaj xiv los mus tawm tsam, los mus hais pom koj txoj kev txawj kev ntse rau YouTube ib yam nkaus, tsis txhais tus koj tsis muaj xiv. Tab sis koj tsum phab nyaj nyas hais kom koj cov lus kom tsis txhob muaj neu khib rau ib tug twg yuav chim tau rau koj rov qab. Yog thaum chim tau rau koj rov qab ces thaum sib tawm tsam ces lawv yuav tsis nab thwm koj cov lus rau qhov tias koj yog tus neeg xiam oob qhab lawm. Ces koj los mus hais ces lawv kod mais lawv tsis coj mus vib qhob lawm no na. Qhov no ces kuv muab hais me ntsis no rau koj. Ces nqe ob kuv xav hais rau koj mas, koj foom Ais Hmoob Pha La Vej thiab Zeej Xeeb Thoj no mas, hauv kod mais ces koj mus poib daj no. Hauv kod mais a nyas mas nws hais tias hab poib daj phub wj npej npuaj mi khuam cees npos yog tej thaum nej cov sib YouTube nws sib ntxo xwb. Tej thaum twb tsis muaj khuam cees tuaj txhua lo li nej sib ntxo los koj twb mus foom lawm no yom. Ces koj mus poib daj phub wj no ces nws txhaum kod mais a nyas os. Yog koj mus foom tom tej tsis muaj neeg pom li no ces koj foom koj li na, nws tsis muaj teeb meem. Tab sis koj foom tso rau loj online no ces koj txhaum nws qhov kod mais loj online poib daj phub wj thiab na yom. Ces lus Hmoob ces tias foom cem lwm tus no, foom cem lwm tus ces thaum Zeej Xeeb Thoj thiab nkawd ho los mus ua teeb meem rau koj ces koj muaj kev txhaum rau kod mais a nyas. Tab sis koj ho tsis pw rau kod mais a nyas, koj tsis pw rau tus, koj yog tus neeg tsis pw rau kod mais lawm ces nkawd foob tsis tau koj li ntawd. Ces nkawd thiaj tawm tsam nkawd koj cov lus thiab sib tawm tsam mus na. Ces kev foom lwm tus no mas koj foom yus, yus foom lwm tus txhaum na, txhaum kod mais a nyas na. Ces yog hais tias pes pais tau los yuav tau thim, thim li koj thim Tub Npis Lis cov los yeej yog ib qho zoo. Tab sis kuv xav kom uas Ais Hmoob Pha La Vej thiab Zeej Xeeb, Zeej Xeeb mas kuv paub tias lam caj thaum koj foom mas Zeej Xeeb los mus tham cov lus zoo zog thiab thov kom thim. Thov thim lawm yog txog chaw lawm thov txog chaw yuav tau thim os. Ho ntawm Ais Hmoob Pha La Vej yog koj ntseeg tau tias tsis npam ces koj txhob tawm tsam li pas tas kuv hais lawm xwb ces tsis pub yaum thim los kav liam lawm xwb. Ces tag li sawv daws muab tso tseg no. Ho muab tham nqe txog Ntaj Neeb Yaj tham me ntsis pab vav ntawm yaum es yaum pais khawb kub es raug txim ntawd na, es yaum ho foom es ho npam, qhov no mas ntawm Ntaj Neeb Yaj cov lus. Ho npam es tus nais thab ham ntawd no mas npam tiag. Tiam sis peb kuj ho tsis tau thwm tias zoo li npab leb ib muaj ob thiab. Tej zaum nws txoj xub xab tas kam yeej los li ntawd thiab los kuj muaj. Tab sis lam caj rau txim rau yaum tas tom qab ho zoo ntawd ces peb thwm tias npam no los mas. Tab sis mas nws ua pov thawj tim khawv los mus tsis laib rau kod mais, pw rau kod mais tau. Ces yog muab thwm tias npam li Ntaj Neeb hais no ces nws kuj muaj xuaj npam rau qhov tias vim li cas ho npam no mas, nws yaum Thoj ib leeg xwb ces yeej mus khawb tsis laib lub qhov kub ntawd. Ces yog no ces muaj cov ntawd pha yaum thiaj mus lawm tau, yog yaum ib leeg xwb mus tsis tau na, yaum yog tus neeg dig muag. Thiab tus quas yeeb ntawd los yeej yog ib tug neeg uas pom kev tab sis mas nws tsis muaj cov ntawd nws mus tsis laib ib yam nkaus. Ces ntawm yaum Thoj no yog tus neeg dig muag, cov nais thab ham tuaj txog yaum tawm los txog ces tsis muaj xiv cov mus ntaus, tham mab haj kais phub, tsis npuaj mi xiv pais tham mab haj kais phub thib npuaj no nyuj nais kod mais no, luag kod mais a nyas luag hais no. Ces yog no koj mus, koj noog zoo zoo xwb, noog tias yog leej twg qhia kuv no, yog yaum tsis qhia ces coj mus tim hoob kas. Mus tim hoob kas ces sawv daws mus rau koom xoj xuam xwb xuam ces los mus siv kas mees xoj xuam xwb xuam, yaum kom qhia lawm rau. Yog yaum tsis kam qhia ces tsis pub ntaus dhau peb teg ho kod mais. Ces dhau qhov ntawd yog yaum tsis qhia ces tso yaum los tsev ces koj mam li siv lub phiam ntshiab mus txhom cov ntawd dua, mus zov lub qhov kub ntawd dua lawm xwb. Koj tsis muaj xiv mus tham mab haj kais muab yaum kaw li ntawd. Ces yog li no ces thaum zoo no koj mus muab ua li Ntaj Neeb Yaj hais ne, muab ntaus ntshav si laws phom yaj npuaj taub hau li hais ntawd, kom nplua 30 lab li Ntaj Neeb Yaj hais ces luag foom ces npam xwb tiag. Vim luag yog tus neeg tsis pw hauv kod mais, koj muab luag rau txim li tus neeg pw hauv kod mais ces luag foom ces lub ntuj no luag muaj vij qhob ces pa xyab pa ntawv thiaj mus tau rau. Txoj kev foom no mas yog ntxim, yog luag tsis muaj kev npam loj koj tsis tau foom. koj foom faj ca pa xyab pa ntawv mus ib co ntau ntau li no mus ces luag tus tswv muab xyuas, qhov npaum no mas txhaum no ces muab ib faib ib nrab rau ntawd. Yog tsis tau txhaum npaum loj npaum li theem qhab koj foom ces luag muab faib ib nrab rov qab los rau koj. Thaum pa xyab pa ntawv mus thum tsis tas luag qhov kev txhaum ces seem ces rov qab los rau koj tus foom no. Ntawm sab ntsuj plig na, coj kev cai qub na, mas yus txhob lam tau lam maj foom ib tug neeg twg na, dawm li tsis thwj toob tas kod mais puab ib daj phim kod mais. Ces yog li no ces kuv thiaj li xav los cheem nej sawv daws li no xwb. Muaj lus pom li no rau nej sawv daws xwb, zam lub txheej pub thiab vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo haus huv. Nej sawv daws txhob sib sib tawm tsam lawm, nyias tsum nyias teeb meem. Lwm Zeej Xeeb Thoj kuv xav kom yaum los mus thim cov lus ho ntawm Aiv Hmoob Phav Lab Beej nws ho tsis kam thim thiab los hais tau li ntawd los ib co lus yeej tiv thaiv lawm thiab ces tsum li ntawd. Qhov tsum kom qhov clip video uas vas thib 18 lub 7 hli no kom tsum li ntawd xwb, Aiv Hmoob Phav Lab Beej no yom. Ces los mus cheem nej sawv daws li no los zam lub txim pub. Qhov twg kuv hais tsis yog hu xov tooj tuaj rau kuv na, kuv tus xov tooj yog 914556414 na, 020 yom, 914556414. Sawv daws nyob zoo na.